Quels sont les différents noms de Dieu, et que signifient-ils? Chacun des nombreux noms de Dieu décrit une des multiples facettes de son caractère. Voici quelques-uns des noms bibliques les plus connus. Elohim, qui signifie Dieu créateur, puissant et fort. C'est le nom qui appuie la doctrine de la Trinité. Dès le premier verset de la Bible, la puissance suprême de Dieu se manifeste, puisqu'il lui suffit de parler pour faire que le monde existe. Adonai, qui signifie Seigneur. Dans l'Ancien Testament, ce nom est plus souvent employé pour évoquer ce que Dieu fait pour son peuple. Yahvé ou Jéhovah, qui signifie l'Éternel. C'est ce nom qui est révélé à Moïse, et indique l'imminence et la présence de Dieu. Yahvé Jireh, qui signifie l'Éternel pourvoira. C'est le nom donné par Abraham à Dieu, quand il a pourvu au bélier sacrifié à la place d'Isaac. Yahvé Rapha, qui signifie l'Éternel qui guérit. C'est l'Éternel qui guérit notre corps et notre âme. Le corps, en le préservant des maladies ou en les guérissant. Et l'âme, en pardonnant les iniquités. Yahvé Nissi, qui signifie l'Éternel mon étendard. L'étendard est un point de ralliement. Ce nom commémore la victoire contre les Amalécites dans le désert, en Exode chapitre 17. Yahvé Shalom, qui signifie l'Éternel paix. C'est le nom donné par Gédéon à l'autel qu'il a construit, après que l'ange de l'Éternel lui a assuré qu'il ne mourrait pas après l'avoir vu, comme il le pensait. Yahvé Tsidkenu, qui signifie l'Éternel notre justice. Ce nom montre que c'est Dieu seul qui justifie l'homme, uniquement en la personne de son Fils Jésus-Christ, qui est devenu péché pour nous, afin qu'en lui nous devenions justice de Dieu. Yahvé Roi, qui signifie l'Éternel mon berger. Après que David a médité sur sa propre relation de berger avec ses brebis, il a compris que c'était exactement la relation que Dieu avait avec lui, et a alors déclaré: Yahvé Roi est mon berger, je ne manquerai de rien. Yahvé Shama, qui signifie l'Éternel est ici. C'est le nom donné à Jérusalem et à son temple, indiquant que la gloire de l'Éternel qui les avait quittés dans le passé, était de retour. El Olam, qui signifie Dieu d'éternité. La nature de Dieu n'a ni commencement ni fin. Il est hors de toute contrainte temporelle, et il possède en lui-même la cause même du temps. D'éternité en éternité, l'Éternel est Dieu.